Ilitum Karbi Anglong alongle along birik, hanso, nempo, tharmit pen chenglok kaprek kaprek katiki ason dovai kipi ave pu pen kemepik ajok hong anta ledam bomlo. Laso pen ajok Karbi Anglong ahanso abangke nongjumesi chethang bomlo. Bangso ajok Karbi Anglong along hanso, tharmit, birik, nempo nangji pusi hong mate angtan atum ta kiri asonsi nonke dobomlo. Kedamtang Jangmipo niphai 11 arni Longnit hanso kangton asai hem along Inglongpo hanso kenam kelang chari atum pen hanso kenam pen kejor anam lapen katikiji aphuthak pherangke amei kangni asai dengpon. Pherangke amei along Joysing Kramsa pen kepachinipon atengke Singhason Khonbamon ahanso keme-o pen ajok Assam chot kali India pen angtan anta ledamlo. Bonta lapu-an ahanso Karbi Anglong pen angtan kepon mate kenampon setame Karbi Anglong Autonomous Council pen TP challan kavedet pen ajok Nagaland TP challan pensi pon nangkoklo. Laso ajok revenue ke Nagaland alongsi ledam ronglo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council atum pen bangso aphuthak jongsi prapjin pen dengponlo pulote revenue ke KAAC alongsi vangpo. Athe nonke Karbi Anglong along ta hanso katiki aphai nangbat bomtanglo pusi pherangke amei along ningjepon. Hanso non ta jo LP hum 35 damtanglo, pan a-revenue ne bangsi long ronglo. Lasi neli ke la ilitum Singhason AEM, Agriculture EM lapen ke la Karbi Anglong CEM lapen ke MP sir Horen Sing Bey alanglitum chepate chepatala ladak transportation kedo hala truck ini hedi truck parking, truck parking aphan nangkokji, laso appeal ta nangji, lasi laso pi nangji lapen ke laso a-license abangke Nagaland pen papi longledet nangji. Labangke Karbi Anglong pen vek nangji. New abangke council aso along vek nangji lapen ke amen ta Karbi Anglong pen vek nangji. Diphu Karbi Anglong pen vek nangji. Ati nonke jo Nagaland pu klang dam dam. Ama ele kang chelang ta chelang dam. Anparta nonke Karbi Anglong along ta hanso katiki arat atum aphan hanso kachojor cholangji adim, lapuson Karbi Anglong along along tin ta bipon pen rat atum chojor cholang aphan kepajoi ke pen ajok CEM Doctor Tuliram Ronghang, KAAC Agriculture EM Amarsing Tisso, Sangpi Nirola Phangchopi aphan kachoro pajirpon. Nelitum ke emethang pini pensi chodunbomlo, choklemdunbomlo te ilitum Sir Amarsing Tisso, Agriculture EM, alangliphan amahang lang nangkok, lapen nelitum alangli mahang pensi ilitum karjapdunlong, lapen kangnidunlong ajoine, lapen Tuliram, CEM Tuliram Ronghang sir, alangliphan ajoine pensi ilitum pini laso Karbi Anglong arat la-an kachethanglo, lapen ke laso hanso kenam aphanta production nangkepipo alanglitum aphan, lapen ke Sangpi Nirola Phangchopi, alanglitum bang kethom aphan nelitum Singhason arat mate la Karbi Anglong arat ahin pensi, neli ahin pen alanglitum aphan suri suri kardom ta pilo. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong ahanso anparta Singhason Khonbamon ahanso ke kenagnedetji puke alam si ave. Ilitum Karbi Anglong along katiki alongle ave puke chethandam joklotlang. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong arat do-an atum ta hanso chot kali birik, nempo, hanjang lapen jangmilen lahai ta klempon nangpo. Non ta kachepaduk atum ke tangka ta longlo. Lata bang akhei kalilo, ilitum Karbi akheilo. Lasi ilitum akhei ta seletle pin pensi keklem chepaduk nangpo pusi pherangke amei along ningjepon. Singhason mate, ladak la or Singhason lo, la Thenbung punon, Jelenbung punon, la Mankro punon, lapu Singhason punon, Langbrek Athoi la havar isi atum aphan la katiki, hanso lapen nempo, tharmit, ba lapen abhere, nane ke, hanjang melen ta ho, nane ke hanjang ta ho, lahai katiki atum aphan abang ke neli choningrilo. Klem pame nangpo moning pen abang ke, pining ta kesuman atum chepaduk atum kesuman atum non tangka penang long rinti lo ili Karbi atum ta. Nelitum abang ta dak kedo atum ta ning arong pikpiklo, alangli Kramsa Sangho pen ta, kaita basi ingnek mon manlo. Mane pi apotlo ma pulo tangte, bang akhei le kecholong kali, itum Karbi akhei atum si kecholong. Lasi ador ta longlo. Kedamtang apor ahut hanso anam jumpik. Laso ajok katiki aphai ta jumpik anlo. Bonta penang abang ke anam karlubom asonsi dolo. Lasi kevangji apor ahut ke Karbi Anglong arat anparta Singhason Khonbamon arat atum hanso katiki abang ke seletle dai nangpo puta Jameson Teron pen ningjeponthu. News report, Karbi Anglong Live.